15-де жиб щвезегӀан рагьараб щун хадусан къалеб алжаналъул нуцӀби. Я Аллагь, БетӀергьан, гьаб лъеберабгоги ун, гьаб кӀалбиччан гӀидалъул къо нилъеда бихьайги дидаги нужедаги тӀубараб МухӀаммадил умматалда, Адамил зуррияталдаго, загӀипал лагъзадеридаго. Я Рабби, я Аллагь, я ХӀайю, я Къайюм. ТӀаде хайирги гьадин гъоркьа унтичӀун, камичӀун, квеши бихьичӀун ункъабго рахъалсан, баракатгун, рахӀматгун, устарзабазул фуюз-макъам, даража, тӀокӀлъи тӀадегӀанлъун, данделъалъе, сабабалъе кьур чураб жакъа хирияб гьаб къо батайги нилъее. Дие ракӀ-ракӀалъ баркизе бокьун буго, гьеб баркизе дун дида чӀезе кӀоларо. Дун цӀакъ гӀажизай, загӀипай, мискинай гӀадан йиго, гьаб микрофон цебе ккун кӀалъай, цее яхъин макъамалъ гӀадан дун гуро. Кин бугониги дие рагӀи кьедал, Аллагьги разилъайги, Ризванул Акбарги щвейги. Ризван малаикас Фирдавс АгӀла алжан насибги гьабеги, мугӀалимат МагӀишат ХӀажиятги гьелдасан байбихьун. Гьаб нилъее диналъе, тӀубараб гьаб Дагъистаналъе дагӀват, чӀужулъи гьабурей гӀадан йиго. Гьелъ лъуна нилъее киназего кьучӀ гӀемерал сонал. Ана гьелдаса нахъе квен тун, рукъ тун, рахӀат тун, хинлъи тун, гьей гӀаданалъ гьабураб лъикӀлъи гьеб живго вацӀцӀадав Аллагьасда кканайин гурони дун гӀадинан гӀадамалъ лъикӀлъи макъамалъ цӀар кьезе кӀолей чӀужу дун гуро. Аллагьас йохун хутӀиги жиндир цохӀолги чокол гьариялса. Я Аллагь, БетӀергьан, санайил ахӀаги, жиб-жиб моцӀалъ ахӀаги нижгун цадахъ. Аллагьас гьеб хӀеж-гӀумралда гьабураб дугӀа, гьари, алхӀам, бадиса къватӀибе тӀураб магӀу, бихьараб гӀакъуба къварилъица.